Wa ya bẹdẹ nẹ Ẹdo, wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota o. Gha dẹ ẹvbo ne uwa ye, wa bu okhian o. Ẹhẹn, ma vbe rre, ma do tọ ọghe Ẹdo. Ma vbe do Ẹdo na zẹ, ma vbe do Ẹdo na gbẹn. Ma ya bu okhian o. De emwi hia ma odọ, de wa hia ma, vbe baba ma, iye ma. Akpọnmwẹ Osanobua ye Ẹdo nẹ. Wa gia rhie erhunmwu ne Osa na ya suẹn o. Vbene erha, kevbe ọghe ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Nọyaẹnmwa Osanobua, ma kpọnmwẹ ye Ẹdo nẹ ne u rhie ne ima. Ma ne Ẹdo si koko, ma vbe ru Ẹdo ne ẹvbo mwa. Vbene agbọn hẹ, vbene a vbe zọ hẹ, iyobọ ne ima ofiangbe mwa. Fiangbe Ẹdo ya fẹfẹfẹ, kene rre Igue, kene rre Ẹdo, kene rre uhunmwu ota agbọn hia. Lahọ, gie ima mwẹ kene ima na vbe da kha vbọ. Ne ọ na vbe hẹnhẹn ne ima, ne agbọn na vbe rhiẹnrhiẹn ne ima. Ẹhẹn, ne emwi hia vbe khian obọ aro owa ne ima. Lahọ, fiangbe mwa o, ka asọn kevbe avan. Ẹdẹ hia fẹ vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ. A hia wẹ isẹ o, isẹ. Ẹdo ni rre owa, idẹghẹ wa ni tota evba, wa ni rre owa, wa dọmọ o. Ẹhẹn, wa bẹdẹ nẹ o. Etẹn mwẹ ne ima gba vbe ru vbe edian, wa bokhian o. Ọtẹn ima ghẹ Osunde, ọ bokhian o. Iran ni kẹ hia vbo. Ẹhẹn, a sobọ egbe o. Wa mu egbe o. Wa mu egbe o. A vbe gbẹn ladian o, wa rhie ukeke ne uwa rherhe gbọn o. Wa rhie ukeke ne uwa rherhe gbọn. Ẹhẹn, ifuan egbe, ifuan kesugie. Ọ fo ne ima ya winna vbọ o. Tama mu o. Wẹ gbẹn emwi isẹn ne ọ tin vbe odukhunmwu. Wẹ gbẹn emwi isẹn ne ọ tin vbe odukhunmwu. Emwi isẹn ne uwẹ rẹn ọ tin vbe odukhunmwu. A ma ho na gbe ẹre hua wẹ emwi ne ọ tin vbe odukhunmwu. Ẹhẹn, isẹn, isẹn vbọ? Wẹ emwi ne ọ i tin vbe odukhunmwu. Ẹdẹ wa ahianmwẹ, ahianmwẹ ọ tin vbe odukhunmwu, ẹmwata nọ. Erriọ nọ, ahianmwẹ, wẹ gbẹn inu ahianmwẹ ne uwẹ ghi rẹn. Emwi ne ọ tin vbe odukhunmwu, isẹn, isẹn kẹkan. He! Ẹdo wa la rre o. Ẹdo wa la rre o. Wa gbẹn emwi isẹn ne ọ tin vbe odukhunmwu. Emwi isẹn ne uwẹ rẹn ọ tin vbe odukhunmwu. Ne vbe usẹn ma ka vbe gbẹn emwi isẹn ne ọ kọn vbe otọ. Ma na vbe gbẹn emwi isẹn ne ọ kọn vbe oha. Ẹ na nian na wẹ na gbẹn emwi isẹn ne ọ kọn vbe odukhunmwu. Ne ọ tin vbe odukhunmwu. Ehe, a i rre evbare. Ẹhẹn, Sister Gladys, ọna ghi nọ, ọ bokhian o. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ o, ifuan eha vbe gberra nẹ. Emwi isẹn ne ọ tin vbe odukhunmwu. Ho! A da ghi ivbi Ẹdo nọ rẹn eni emwi ne ọ tin vbe odukhunmwu. Avbe ahianmwẹ ọ tin vbe odukhunmwu. Ẹhẹn, ahianmwẹ ne ọ i khin vbọ. Ẹgiẹgiẹ o. Ẹgiẹgiẹ o. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn, emwi isẹn ne ọ tin vbe odukhunmwu. Ahianmwẹ ọ tin vbe odukhunmwu, ẹhẹn. Ahianmwẹ ni i vbo nian, inu inu. Wẹ gbẹn nian. Ee! Ahianmwẹ ne ọ tin vbe odukhunmwu. Goi owo, ẹhẹn. Ọ vbe khian o, ọ vbe khian o, ọ vbe khian o, ọ vbe khian o, goi eva, ẹhẹn, ẹhẹn. A sobọ egbe, Ẹdo, Ẹdo, wa gia zẹ Ẹdo, Ẹdo. First Nation, ọ bokhian o. First Nation, ọ bokhian o. Emwi isẹn ne ọ tin vbe odukhunmwu. He! Ẹgiẹgiẹ emwi isẹn, isẹn, owo, eva, eha, enẹ, isẹn ne ọ tie vbe odukhunmwu. A wa hian mwẹ nọ, mẹ a rẹn gha hian mwẹ nọ, vbe ọ i ghi nu, ọ na hian mwẹ vbo, vbe ọ ke dee, eni rẹn vbo. He, gori eha, ẹhẹn, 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 gori enẹ, ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. First Nation, ọbokhian, gori isẹn, ẹhẹn, ọ khian o, ọ khian o. Emwi isẹn ne ọ ke do, ọ khian o, ọ khian, ọ khian, gori, ọ khian o, gori, ọ khian o. Isẹn kẹkan, eo, iran mwẹ kpọkua, isẹn kẹkan. Ehe, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o, ọ khian o. Gori, ọ khian, ọ khian, ọ khian, gone. Akpẹgbe. A i rhie ẹghẹ yọ vberriọ o. Emwi isẹn ne ọ tie odukhunmwu. A i yan mwẹ, ọ tie odukhunmwu. Ẹhẹn. A i gha yan ọ tie odukhunmwu. Iran na yan mwẹ igho. Ẹhẹn, wẹ ghe mẹ dẹghe vbe o. Dẹghe, ahua, oko, owọnwọn, ẹmwata, idu, oko, erhunmwuyi, ẹhẹn, asẹsẹ, erriọ wa nọ, ọkhuẹ, oko, uha eso, iye, uha eso, ọ tie odukhunmwu, ọ do tie vbe uwu owa, ọ tie la owa. Aka, aka ni khian, aka. Ọ akha, akha, erriọ gele nọ, akha nọ, ne ọ rri izẹ, ne ọ gbugbu izẹ. Iye akha. Eo, ukpomobiẹ, ehe, ukpomobiẹ na da nu si o. Erha ewu ọ mu gba ye ukpa, iya ewu ọ mu gba ye ukpa o, ukpomobiẹ o. Esikpogho, esikpogho, esikpogho. Akhua mu egie ne esikpogho, ya ma esikpogho. Yo, ukpomobiẹ esikpogho. Etitibiti, ehe! Etitibiti, ọnii ogie ahianmwẹ. Etitibiti ogie ahianmwẹ, erriọ nọ o. Enibokun, erriọ wa nọ. Enibokun, ukpukpọ ya rre. Ẹghẹ emwi ukpọ ya rre, ọ do tun ye ogba iwẹ sukọ ima, ma hia do gha ghẹ, ọ wa fua kẹkẹkẹkẹkẹ. Enibokun, he, Enibokun, ẹmwata nọ o, a dia ghi vbiẹ do nọ irẹn, avbe ahianmwẹ ni tie vbe iso, iran vbo, a i rre evbare, a i rre evbare. Inu vbiẹ do gbọn ahianmwẹ ni tie vbe iso. Ẹhẹn, Richard Osunde, ẹhẹn, okay, First Nation, First Nation wa ka gbẹn. Ọ wa yanmwẹ, ehe, ayanmwẹ, ahianmwẹ, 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 ahian, ahian, ahianmwẹ, ahianmwẹ. O, ghẹ o, ahian, ahian, ahianmwẹ, ahianmwẹ. Ẹhẹn, wa dẹghe, a yan o. Okay, ọnii, First Nation, ahianmwẹ, oko, gbe o. Ikian, he, ọ wẹ ikian khin vbe odukhunmwu o, ikian khin vbe odukhunmwu o, ẹmwata vbe nọ o, ikian odukhunmwu iran lakhin. Imuẹn, imuẹn vbe tie vbe odukhunmwu o, erriọ gele nọ o, ẹmwata u tae. Udian, oko vbe First Nation. Ikian, imuẹn, ikian, u vbe gbe o, wa vbe gbe, a vbe kpobọ nuẹn, ikian o, First Nation, ko yọ ọbokhian o. Ma ye vbe rre dẹ, uwẹ eso na vbe rre o, Osa afiangbe, u deba ma o. Ẹhẹn, ọtẹn ima Richard Osunde, idu, erriọ nọ o, ugu, ee, ugu, mẹ ma yere ugu, ẹmwata, ahua, erriọ wa nọ o, esikpogho, erriọ nọ o, ahianmwẹ Osa, hehe, ahianmwẹ Osa, ọnii ma tie, uha eso, uha eso, ahianmwẹ Osa, erriọ wa gele nọ, de nọ, akha, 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 akha nọ rhie izẹ. Wa, a te wa mu gbiza ma imu, akha vbe rhie ebe gie ọmwa vbọ, erriọ wa nọ o, gbe, Gladys ọna ghi nọ. Ẹguẹn, erriọ nọ o, odukhunmwu la khian ẹguẹn. Ẹhẹn. Orhọnmwẹ, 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 orhọnmwẹ ye odukhunmwu wa. I ma rẹn o, sokpan orhọnmwẹ ọ vbe ye vbe ọkhọkhọ. Orhọnmwẹ, orhọnmwẹ. Okay. Elikhukhu. Elikhukhu, Elikhukhu, ọ vbe tie Odukhua. Elikhukhu a ghe, ọ vbe emwa yan mwẹ. Ahua, ahua, te a gbẹn wa ahua, ahua. Ẹhẹn, ọni ma wa gbẹn ahua, A, I, U, A, ahua. Erriọ nọ, erriọ nọ, okhian, okhian ẹre o. Odian. Odian vbe miẹn ẹvbo na. Brother ni ka vbe gbẹn odian ban. Odian ne ọ rriọ mwa, erriọ nọ o. Odian ne ọ rriọ mwa. Okay. Ahianmwẹ ma gualọ, ẹmwẹ obọ i muẹn kevbe odian kevbe ẹkhunkhu. Ẹ o. Ẹzọbas, wa do ghe Ẹzọbas o. Ọbokhian Ẹzọbas, ko yọ. Ẹhẹn. Ahianmwosa, ahianmwosa. Gha ahianmwẹ. Ẹzọbas, ghẹ na gbẹn ahianmwẹ. Ahian ni, vbe ẹni, ahianmwẹ. Ahianmwẹ Osa. Ugbẹ. Esikpogho, ko. Esikpogho, kpo, kpo, ẹ i gho, ẹ i gbogho. Esi, yẹn vbo yi? Ghẹ, esikpogho, ẹhẹn, ẹ i si gbogho, ẹhẹn. Esikpogho, atete, i, ahian, atete. Atete. Ọ vbe ma o. Ẹhẹn. Elikhukhu, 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 mẹ mẹ yọ ni rre. Idu, erriọ wa nọ. Idu, erriọ wa nọ. Ẹhẹn. Ivbi Ẹdo wa hia ẹvbo o. Ọ ye vbe ma ni wa wan vbe Idigue. Ọ wa mobọ ye o gha ahianmwẹ na. Idu, ahua, owọnwọn, erhumoyi, asẹsẹ, ọkhuẹ, ọghaẹso, akha, nkomobiẹ, ne ovbi adanusi, erha ẹvbo mu gba ye ukpẹ, iye mu gba ye ukpẹ, gba ye ukpẹ, ukpẹ ne ọ gbe iran, ukpẹ ne ọ sinmwi iran. Esikpogho! A wẹ akhua mu gie ne esikpogho. Isi lo berọ ọmwa, etiti do gie ahianmwẹ. Enibokun. Eo! Ọ vbe de o, Ẹdo. Ọ vbe de o. Ọna i kẹ o. A giẹgiẹ gbọn o, a giẹgiẹ gbọn. Ọnọna, u ka bọ ru ye odinmwi o. U ka bọ ru ye odinmwi, u ma ru ye odinmwi, u gbẹ. Ọnọna, ghẹ. Wẹ gbẹn emwi isẹn ni hi ọvbe otọ. Wẹ gbẹn emwi isẹn ni hi ọvbe otọ. He! Emwi isẹn ni hi ọvbe otọ. Oko mwẹ. Ọ hi ọ khian vbe otọ. Iran gha hi ọ khian vbe otọ. Ẹhẹn, vbe iran na hi ọ vbe otọ, oha, oha iran mobọ ye, oha nọ. Iran hi ọ vbe otọ, emwi isẹn. He! Wẹ gbẹn emwi isẹn ni hi ọvbe otọ. Eo, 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 Ẹdo, eo, Ẹdo, ee. Ẹdo na wa ta, wa do zẹ Ẹdo, wa do gbẹn Ẹdo, iran hia vbe oko, iran hia vbe oko. Wẹ gbẹn emwi isẹn ne ọ hi ọvbe otọ. He! Oha iran ye oha. Ẹhẹn, de wa vbe miẹn vbe owa, a wa o. Emwi isẹn ni hi ọvbe otọ, ni hi ọ hi ọ khian vbe otọ. He! Emwi isẹn ne ọ hi ọvbe otọ, wẹ vbe ne emwi hi ọ hẹ. Ẹhẹn. Ẹ ne ọ khian vbe otọ kha, ẹ ne ọ kọn vbe otọ kha, ne ọ hi ọ, he! Ne ọ kọn vbe otọ, ma ka gbẹn ni ne zọ a nọ gberra. A ka gbẹn ni ne zọ a nọ gberra. Emwi isẹn ne ọ hi ọvbe otọ. Oko, ọ khian o, goi owo, ehe, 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 goi eva, ẹhẹn. One, two, three, four, five. Owo, eva, eha, enẹ, isẹn. Goi eha, ẹhẹn, ẹhẹn, ẹhẹn. Emwi isẹn ni hi ọvbe otọ. Oko. Goi eha, ẹhẹn. Goi enẹ, ẹhẹn, ọ khian o. A vbe ye egbe khian. O, fuan kpa ikẹ. Goi enẹ, goi, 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 goi isẹn, goi isẹn, goi isẹn, goi, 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 goi. Ọ khian o, ọ khian, ọ khian. Egbo, ogbọn wẹ, ọ khian. Goi, gọ. He! Ee, wa ta omo Ẹdo. Emwi isẹn ni hi ọvbe otọ. Ii, vbe ọ hi ọvbe otọ? Ọ dia gẹghe. Emwi isẹn ni hi ọvbe otọ. Ẹyẹn, ehe, ẹyẹn, vbene a yan mwẹ vbe ẹtin vbe odukhunmwu, erriọ ẹyẹn vbe hie ọvbotọ. Ẹyẹn ọmwa ughughan, ughughan iran khin, wẹ gbẹn ne uwẹ rẹn vbọ. Ẹhẹn, ẹyẹn ọkpa hia ma khin, ao, ehe, ẹyẹn owo, agbaka, he, agbaka, agbaka, agbaka vbe tie ẹre omianmwẹ ẹzẹ, ima vbe tie ẹre omianmwẹ ẹzẹ, agbaka. Ikpin, he, he, ikpin, ikpin, ma rẹn ne ebo tie ikpin, ikpin, ikpin ọ sẹ uwu oha, ọ wẹ nẹ, ọ zẹgiẹ uwu oha, ọ ya zẹ tan, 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 ọ ya ye egbe mwa udin, ọ ya ye egbe mwa udin na, diẹn tan vba udin. Ọ deghẹ ọ tan vba udin, ọ ghi so ikpiti. Wa họn, ọ ghi so, kpiti. Ọ gha so kpiti, a wa họn vbe ẹvbo hia fẹfẹfẹ. Ọnii ọre ikpin gha so, ọ rhie ogiamẹ. Rhie evba kpa, ọ rhie ogiamẹ. Olokun, ẹzẹ olokun, ọ ya la uwu ẹzẹ olokun. Ọ gha rre uwu ẹzẹ. Ọnii ikpin gha so, ọ rhie ogiamẹ. Oko, oko ikpin, ẹhẹn, ẹhẹn. Arhunmwuotọ, ẹhẹn. Arhunmwuotọ, arhunmwuotọ ẹyẹn nọ. Egedegbe, egedegbe, ọ gha lẹ, ẹ mobọ rhie ebe gue egbe o. Ọ kue rhie ebe gue egbe, ọ rhie erhunmwu ẹn lẹ ẹre, ẹ rhie uhunmwu lẹ ẹre. Ọ wa rhie owẹ yan uhunmwu, ọ wẹ te irẹn ya vbẹ. Ọ wa rhie owẹ yan ẹko, ọ wẹ te irẹn ya vbẹ. Sokpan erhunmwu irẹn na ni, ẹ i igho biẹ ye odẹ na, wẹ a ye owẹ kan rẹn, wa ye owẹ kan erhunmwu. Eke ne u sẹ, ọ khuẹ sẹ. Sokpan ọkpa nọ, nene erhunmwu rẹn, a miẹn ye owẹ kan, ne irẹn ya rhie ẹre lẹ ẹre. Ẹhẹn, ototọ ẹko ẹre, erhunmwuotọ. Aka, ẹhẹn, ẹyẹn rẹ na tie aka, aka eva nọ. Aka ne ebebe, aka ne ebebe kevbe aka ne ẹkhuia, ne ekhui, aka ne ekhui kevbe aka ne ebebe. Ẹhẹn, ẹyẹn nọ o, ẹhẹn, ọ ghi gie, ọ gie asẹn. Evbe ne a ya ru ẹre na khin, wa miẹn aka, ọ na tun mu ọ khian gie, wẹ i ka gie yan rẹn, wẹ gie yan rẹn, rẹn mu ọghe ẹwọn. Ẹ i khẹ ya gie, gie, gie wẹ, ọ dẹgbe tun mu, ọ vbe gie, wẹ vbe gie yan, wẹ vbe gie yan rẹn, ọ vbe mu ọghe ẹwọn. Ẹhẹn, ya, wa miẹn ẹdẹ vbe. Ẹhẹn, iyẹn kẹ iyẹn ne wa miẹn, wa gie asẹn yan rẹn, ẹ i khẹ ya gie asẹn ku, asẹn rẹn ma, ọ rhua ro. A gie asẹn ọghe ẹyẹn la emwa aro, te ọ rhuẹ emwa aro. Wa hua, ẹhẹn, aka ne ebebe, aka ne ekhui. Ovbivbiẹ, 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 ọ vbiẹ ivbiẹ, ọ gha rre otọ wẹ rẹn ighe ọ rre evba, ovẹn a de yẹn wa, ọ wa ko rhuẹ evba, wa, ivbiẹ ni yẹn na na miẹn, ovbivbiẹ, oko, ogiemumumu, hehe, ogiemumumu, ẹyẹn nọ, ọmọ uhunmwu eva, ọmọ uhunmwu eva, uhunmwu ọkpa, obọ nọkpa, uhunmwu ọkpa, obọ nọkpa, ogiemumumu, hehe, ikolo, erha ta gele nọ, ikolo ọ gele vbe ye ọvbotọ, erha nọ. Asianmwu, asianmwu ẹyẹn nọ. Asianmwu, ọ ye mu, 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 iran wọ rhiẹnrhiẹn egbe. Sokpan mẹ ma rriọ o. Iran wọ rhiẹnrhiẹn egbe. Asianmwu. Yo, urhe, urhe kevbe egilẹ, urhe kevbe egilẹ, otọ ẹre na gele si khian o, erriọ nọ, ọ su khian vbe otọ, erriọ nọ, ọ yọ, ẹhẹn, ọ vbe yọ, dọlọ fo, urhe kevbe egilẹ, ọkpa nọ o, a tie urha vbe tie egilẹ. Eni mẹ rẹn ẹbọ na hin o, ọ gia ghe ne uwa rẹn ẹbọ. Ẹdo, ẹgiẹgiẹ o, ẹhẹn, a ghi rre evbare, a ghi rre evbare. Ẹhẹn. Ezabas, ọ wẹ ehi, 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 oya ẹvbo, ehi, ọ gele yọ khian otọ, okay, ehi, all right, Ezabas. Ọna ghi nọ, osi ikpalọ, ehe, ọwọ yọ khian otọ, osi ikpalọ, a vbe miẹn vbe otọ, ẹmwata vbe nọ. Ma vbe ku yọ. Arhuan ẹhi. Arhuan ẹhi, ma rẹn ọnii o. Arua ẹre ma ọnii. Ẹhẹn. Ẹhiẹn, okay, ọ wẹ ẹhiẹn, ẹhiẹn o, ẹyẹn. Ẹyẹn, Ẹ-Y-Ẹ-N, ẹyẹn, ẹyẹn. Ẹhẹn, rhunmwuda ẹhiẹn o. Ẹhiẹn na, ne ọ to ni na ya levba ẹre ọnii o. Richard Osunde, ọ beva vbo. Ẹhẹn, arhuotọ gbe, ha, erriọ nọ. Ovbi ivbiẹ gbe, erriọ nọ. Aka gbe, erriọ nọ. Ekhui. Ekhui. Ọviẹn okhuo. Erha mwẹ ekhui, ọviẹn okhuo, ẹre nọ. Wa tie ekhui, ọ wa, ekhue wa mu, ekhue wa mu, ọ viọ obọ gua ro. Ọ viọ obọ gua ro. A mwẹ ne iran wẹ ọrhiẹnrhiẹn gbe, ọrhiẹnrhiẹn gbe. Egbe ya egbe ima nọ. Ẹmwata, ikolo, gbe, wa gbele hia. Ọbra Osunde, wẹ so. Ẹzọbas, ẹhẹn, wẹ i, erriọ nọ, ẹyẹn, erriọ nọ, ikolo, erriọ nọ, ọkhọ, ọkhọ, abi ọkhọkhọ wẹ kha, ma yọ ni o, egilẹ, gbe, wa gbe o, Ẹzọbas. Adoghe, Agelezi, Agalezi, ẹhẹn, Agalezi, ọnii, okpia nọ rre Osipala, ọnii Agalezi, ẹhẹn, eviẹn, eviẹn, ẹyẹn wẹ te agbọn na wẹ eviẹn, odẹghẹ ẹre wẹ ẹyẹn, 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 eviẹn, eviẹn, de wa ghe eviẹn, ọ ghe mean, eviẹn. Adoghe, ẹyẹn ota ẹre, Ekiyẹ, ẹkiyẹ, ehe, ẹkiyẹ wa mẹ ni khin. Ẹdẹ vbe a gbọn ni, ena ne ọ khuẹ vbe ẹzẹ. Ẹdẹ vbe ma gbọn ni, ẹhẹn, wa wa hia vbọ o, ọ gia kpe obọ ni vbiẹ do ya fẹ, vbene wa ya gbọn, Adoghe Debbie, Ẹzọbas, Ọtima Osunde, Ọnaghinọ Gladys, Ẹzọbas again, Ẹzọbas again, Osunde again. First Nation, ọ wa ka rre, ọ wa gbẹlẹ kua, Osunde, Osunde, ọ gbẹlẹ kua. Wa gha ma vbe agbọn. Ọkpọghọ zọghọ gha sẹ uwa obọ. Igho, ẹfe, egberranmwẹ, umamwẹ, alaghodaro, afiangbe, ọghe Osanobua. Akpobọ ni vbiẹ do. Akpobọ ni vbiẹ do. Akpobọ ni vbiẹ do. Ọ be wa wo. Ọ be wa wo, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre. Isẹ, ma ye mu ẹn ladian o, ma ya mwẹ vbene a ya gbọn ẹre, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre. Ọ ya wẹ sẹ ẹdẹnẹ, ẹhẹn, ọnii a gu zọ na, ọ vbe fo ẹre na, ọ vbe khian ẹdẹ Wednesday nọ dee. Wa vbe a deba mwẹ vbe ẹdẹ Wednesday, na miẹn emọ ọkpa iwa he mwẹ yọ, wa he mwẹ yọ o. Wednesday, ẹgogo na ta, na ya wẹ, ya wẹ. Ẹhẹn, ikun uwa ya fẹ, wa wẹ baba do, wa wẹ iye do. Ẹdo gha ma o. Vbe emwa, eghọn kevbe emwa vbe hia mu ima miẹn ima ẹvbo. Ẹhẹn, iran di ima ẹvbo ya, iran gha rhia ima ẹvbo. Isẹ, Ẹdo gha ma yọ, ma yọ, isẹ, Ẹdo gha fe yọ, Ẹdo gha ma rẹn egbe. Ogha ghe Nigeria ne ọ ma rrọọ gha sẹ ima obọ o, isẹ. Okhuo ghi la ẹvbo mwa, okhuo ghi gbe mwa, isẹ. Ọba ẹwa ne ọ rre Ẹdo, ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete ni, ẹre gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ rọnmwẹ udugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ. Ọdọmọ o, ọ vbe hia do, wa vbe baba do, wa vbe iye do, wa vbe etẹn hia do. Ẹhẹn. Ẹghẹ ne a kọ ye na, wa vbe a kọ o, wa vbe a kọ, a ma kọ, a rrọọ. Ẹhẹn. A gha kọ, Osanobua i fian gbe ne ọmwa. Uyi wa miẹn o, uyi wa miẹn o, isisẹ o. Ẹhẹn, wa baba do, wa vbe hia do, wa etẹn hia do, wa bye bye.